Vay benim 40 canlı kardeşim. Duydum ki yokluğumda Alplerim çeşitli sebeplerden dolayı ağır cezalar almış. Toyun toplanıp cezaların toyda karara bağlanmasını istedim. Toy toparlanana kadar Alplerim obada benim kefaletim altında yaşayacaklardır. Bir DJ olan varsa şimdi söylesin. Toy toparlanana kadar Alplerime dokunan olursa karşısında beni bulacaktır. Bunu da herkes böyle bilsin. Ana. Var mıdır bir diyeceğin? Yoktur oğlum. Dayı. Var mıdır bir diyeceğin? Yoktur oğlum. Dersin madem kefaletleri bendedir. Diyeceğim bir şey yoktur. Siz gidip istirahat edin.